there. Subscribe to my channel. And also press Anjan kepesu pribet nek sedap jeti metrei besum tua kumukan channel proke episode nyu tetai besum lek nei antabot do srang ma klei klei jumdun bay muk jumdep jun da pribet nek sedap dal antabot ti mui bandai koun au jo bentuk tek prahai tai bentik khoen chaduk nei knong thong petro បាទប្រិមត្តបានទស្សនាក្នុងរុកថតហើយឃើញថាក្មួយស្រីនៅតូចម្នាក់បាទចេះដើរតែតាតែតាណាបាទហើយស្រាប់តែធ្វើប្រហែលយ៉ាងម៉េចកូនក៏បានទៅលេងក្នុងបន្ទប់ទឹកបាទមានធុងពេត្រូស្រាប់តែលងទឹកបាទអត់ដឹងក៏ស្លាប់បាត់ទៅបាទគួរអាសូរណាស់ចឹងបានថាក្មេងៗបាទកុំធ្វើប្រហែលអសោះបាទទៀតយើងមកតាមដានលំអិតបន្ថែម អត្តបទទី2កដកកដូណាស្ងាត់ស្ងាត់អ្នកនាងពេជ្រសូលីកាទំលាយវីដេអូរៀបរាប់ពីទុកលំបាកក្រោយចែកផ្លូវគ្នាជាមួយស្វាមីឃើញហើយចង្វេបាទប្រិមត្តបានទស្សនាក្នុងរូបថតហើយអ្នកនាងពេជ្រសូលីកាដែលគេស្គាល់ថាតារាចម្រៀងល្បីឈ្មោះមួយរូបនិងមានសម្រស់អស្ចារ្យក្រោយពីចែកផ្លូវគ្នាជាមួយនឹងស្វាមីរួចមកឃើញថាពេជ្រសូលីការស់នៅជាមួយនឹងកូន ឥឡូវនេះបានទំលាយនៅវីដេអូបាទទុកសោកបាទទៀតយើងមកតាមដានលំអិតបន្ថែមអត្តបទទី3រវល់យ៉ាងណាក៏អ្នកនាងអោកសគុណកញ្ញាជ្រៀតពេលសម្រាប់ខ្លួនឯងដាក់ប្រមាណប៉ុណ្ណេះឃើញថាស្រស់ស្អាតក្រមុំក្រមុំសុំខ្មាស់បាទប្រិមិត្តនេះគឺតាក់ទងនឹងអ្នកនាងអោកសគុណកញ្ញាបិទបិទតែមានស្វាមីនិងកូនតែហាក់ក្តី ប៉ុន្តែសម្រាប់នៅតែក្មេងខ្ចីបាទស្រស់ស្អាតដដែលមិនចឹងប្រិមិត្តយើងមកតាមដានលំអិតនៅអត្តបទបាទទាំង3នេះដូចតទៅបាត់ដោយកូនឲ្យចូលបន្ទប់ទឹកប្រហែលតែបន្តិចដូកនៅក្នុងធុងពេត្រូក្មេងស្រីតូចម្នាក់កំពុងតែពេញស្រឡាញ់បានបាត់បង់ជីវិតយ៉ាងគួរឲ្យសង្វេគបំផុតក្រោយពីបានចូលបន្ទប់ទឹកងូតទឹកតែម្នាក់ឯងហើយបានលងទឹកធុងពេត្រូទម្រាំតែម្ដាយឪពុកនិងគ្រួសារបានដឹង គឺហួសពេលទៅហើយបង្កឲ្យមានការភ្ញាក់ផ្អើលជាខ្លាំងតាមការរៀបរាប់បុរសម្នាក់ឈ្មោះថាប៉ារតនាជាឪពុកមីក្មេងតូចបានរៀបរាប់ទាំងក្តីសោកស្ដាយថាក្មួយជាទីស្រឡាញ់របស់ខ្ញុំបានស្លាប់ពីព្រឹកមិញដោយសារលងទឹកក្នុងធុងពេត្រូពូសូមជូនពរក្មួយកើតចិត្តមុខកុំឲ្យយកខ្លេចដូចនេះការបាត់បង់ក្មេងតូចគួរឲ្យស្រឡាញ់ធ្វើឲ្យអ្នកលេងបណ្ដាញសង្គមបានចូលទៅបញ្ចេញយោបល់តាមបទពិសោធន៍រៀងៗខ្លួនថា ក្មេងប៉ុណ្ណឹងកំពុងតែការមើលថែនិងប្រឹងប្រយ័ត្នជាទីបំផុតមិនមែនបាត់ដៅទុកចោលហើយមិនអីនោះទេខ្ញុំមើលហើយក្តៅណាស់ព្រោះខ្ញុំជាម្ដាយដូចគេដែរទោះការងាររវល់ប៉ុណ្ណាតែអារម្មណ៍ខ្ញុំនៅនឹងកូនជានិច្ចខ្ញុំមិនប្រហែសឡើយចង់ក្រោយបានតែប៉ុណ្ណឹងគណៈ Facebook ឈ្មោះថាពេជ្រពេជ្របានលើកឡើងថាខ្ញុំមើលហើយខ្ញុំឈ្មោះថាមានគំរូច្រើនមកហើយលងធុងទឹកពេត្រូម៉េចក៏ប្រហែសម្លេះ នៅប្រើធ្វើអីទឹកធុងកូនតូចអញ្ចឹងខ្ញុំអាណិតណាស់ខំរកស៊ីផងមើលថែកូនផងពេលរវល់ខ្លាំងផ្ញើមកក្មេងមួយភ្លេតតែខ្ញុំផ្ដាំអស់ហើយមិនចេញទៅសុកចិត្តឲ្យគាត់ខឹងថាយើងនិយាយច្រើនតែកុំឲ្យមានបញ្ហាហើយខ្ញុំមើលអស់ហើយថាមានអីធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់កូនខ្លះគឺត្រូវដកចេញចុកចិត្តមិនប្រើនេះជាមូលហេតុដែលខ្ញុំមិនដែលដួសទឹកដាក់ក្នុងធុងទេ ព្រោះខ្លាចរឿងបែបនេះប្រហែលតែមួយនាទីស្ដាយក្រោយមួយជីវិតយ៉ាងណាកូនពីឆ្នាំពិតជារពើខ្លាំងណាស់គួរបញ្ជាក់ផងដែរថាហេតុការណ៍បែបនេះបានកើតឡើងជាញឹកញាប់ពោលគឺមិនមែនជាករណីលើកទីមួយនោះឡើយដូច្នេះសូមអាណាព្យាបាលទាំងអស់មេត្តាប្រុងប្រយ័ត្នកុំឲ្យបាត់បង់ទើបស្ដាយក្រោយបែបនេះបាទប្រិមត្តនេះគឺតាក់ទងនឹងហេតុការណ៍ករណីក្មួយស្រីម្នាក់វ័យកំពុងតែពេញស្រឡាញ់ បាទជាធ្វើប្រហែលមួយផ្លេតបាទកូនទៅលេងទឹកក្នុងធុងបាទស្លាប់គួរអាសូរបាទនេះហើយជាបទពិសោធន៍មួយបាទត្រូវតែប្រុងប្រយ័ត្នទាំងអស់គ្នាអរគុណប្រិមិត្តសូមបញ្ចប់នៅអត្ថបទនេះហើយយើងមកតាមដាននៅអត្ថបទមួយទៀតក្តុកក្តួលណាស់ស្ងាត់ស្ងាត់អ្នកនាងពេជ្រសូលីកាទំលាយវីដេអូរៀបរាប់ពីទុកលំបាកក្រោយចែកផ្លូវគ្នាជាមួយស្វាមីសូមរលឹកឡើងវិញផងដែរថាការពីថ្ងៃទី8ខែកក្កដាឆ្នាំ2022ពេជ្រសូលីកា បានទំលាយសារទាំងអួតដើមកក្នុង Facebook Story ថាខ្ញុំនឹងបង្រៀនកូនប្រុសរបស់ខ្ញុំឲ្យចេះស្គាល់ពីការឲ្យតម្លៃមនុស្សជុំវិញខ្លួនឲ្យបានច្រើនរៀនកុំកុហកកុំក្បត់កុំអាត្មានិយមកុំអំនួតលើខ្លួនឯង
Công bọc pra, công thuê bạp chật kế, công đi dê chọn mà nô đài khuôn sổ lành. Công chọn bên bán lưu bì xa mặt đập hiệp khuôn. Công riêng là bạch cạch co, công hư há nâng rộp bọc lành khái. Công gục ngôn nâng tùng vớ rộp bọc khuôn bàn bọc đất. Công riêng dòng đáy khnông trả chỉ vật bật. Hay riêng chọn chăm ở với đài khuôn bàn thuê đạc kế ở bàn chân. Riêng tự tù ca bất, riêng tự tù vô công hô đài khuôn bàn thuê. Riêng dù chật kỳ, xâm khánh trên kỳ nốt cư phiệt xa mặt trắng. Mình có bọt phát, nâng ca ao đầm lây mà nốt, mai sắn, mai everything. Giang nàng mình ca bị thang ai ti, bà mùi khai mạc ra, xin nàng bị bọn phí phí, bị xô lý cá. Bạn bằng hoa video mùi tùm liê chàng tật phân ích, rồi bạp thá. Bị khắc có kết thà khuôn ánh răng mòm khlăng phí, vì bật chì hót. Bần tay ọ côn đò khuôn ánh, đài chùm nè cục ốc bà xạ bàn, cục bà nhà há. Đại dương công phong chúp sát tài miền côn sao rồi bảo vì đó xa rai vì đòi bà sẽ tệ ở rộng. Cách vì mà đông dù dũ bảo bệ khá riêng hót có chụp xùm rạ sân. Công toàn bằng khám vì bố ở vầy vấy cứ trời cà bệ vầy lì. Mình ưu thấy mình thà xa át chá lạt vụ cài khăn phân nà. Có kích mình phát bì tật phân nệch đôi tật nì. Bọn tay công ai vì hố một đời khi mình nằm lầy. Ngày nít vì xa rõ một đời cái đầy sư chấp nâng ca khó bầm đông xem xếng. Bọn ta thường ngày bằng tốt về nâng sợ mốc, đối ca rung phợp chất nâng khuôn ánh. Đại khuôn ánh ai chỉ lòng cắt về bàn, ở cuốn đó khuôn ánh đại mơ thai khuôn ánh bàn nhàng lỗ. Phiếp răng móm riêng bị bác xâm rạp dương mình tích, tái về nâng lỗ xâm rạp dương nơi thường ngày một tiết. Chúc rừng ná đọc về rừng nâng, bác đọc về mình bác, bác lành về chào công chọn chân nạc. Công chọn tránh, công chọn chân nè, bụt bánh hạ khá, viết có ách bánh chùn dưỡng, đấy chụp rừng lò lò khăn chừng nâng tiết có thả bàn. Bạn bây mệt này kì, tệ tường nâng đại niên bệnh xô lý cá. Bạn bằng hò xa, đi bà rộp bì tốt lùm bạc, bà cà bì kì lòng mộc. Bánh thả bàn chụp rừng ra, đó cô ai tốt sao. Ở cùng bệnh mệt xô bệnh chọp này, ạch tập bạc này, hãy dơ mà tạm đàn này, ạch tập bạc một tiết. Tu rô vô giang ná nẹ niên ao sư cun canh nhá, chỉ liệt bê xâm rạp luôn ánh. Đã bà màn bò ní khơi anh thà sở xa nà. Chỉ ca bật ná chưa chạy thà bà rình mật chế chả ra, bàn đăng chụp bà rừng mật hái thà ca bì bà màn thang ngay cơ lòng tên ní. Công phu đà ra chùm riêng, bà chàm bà tây Campuchia cư nẹ niên ao sư cun canh nhá. Nâng krom cu xa, bà nòm khní thuở đồng nai cầm sán, tích đo bò rà tê đồng bây lùm hai cái. Nâng sang sạch đầy sóc sô phẹo mừng cú nơi tỷ nô. Chỉ mùi nâng cọng cửu xa phong đài. Chạy xa đánh phong đài cọi bì riêng cá chỉ mùi nâng xa mấy. Cứ lôc ăn sọc lý, tăng bì chân nằm bì bọn đập rộng bốn mốc. Nạn niêng nâng xa mấy gò từ tụ bàn cồn bà mạng chi chồng nóng đài. Đã miên chmù thá ân bà nhà bất rư hai chào lì. Bên ní miên ở dục bầy chân nằm tại hai, bật chìa thầm thoát lượt ná, mốc mọt gò dòng hà. Nâng vây chân lạc lăng ná từ tụ bán cá xa lạng chân bì xa mạng mạng hà chân. Giang nam ánh cửa lệch một mờ thang ngày tỷ prang khai mạc ra chân nam bì bòn phía bấy. Đam chân nam thơ mây, rô vô lúc mình thang ngày xâm rạng nốt xa rạp tài bình nền điện ảo sư côn cà nhá. Tây lên còn lành đò xa rõ xa át, ôm nâng xa liệt xâm liệt bằng phép mùi chốt bật chìa xa rõ xa át lăng nạ. Đòi khliết bộ biệt bò màn mặt thà, tù mờ mì nhắc chì môi càng nghe giang ná. Ta công phí lịch rục bế bà bớ ảo thuần anh phong. Thôi ca hót hói rục bế xâm rạng bằng tịch tài no. Nếu ta không mình đọt đá, thôi ai nạ con trú khơi nháy tờ xá mình đạch bình môn. Bà, bình bệnh này cứ tạ tường nâng cả chạp bà rõm. Tại lờ, bà đã ra chùm riêng xây lập bạch mùa nạ niên ọc sở cùn cả nhá. Cái rồi bì rô vô ca nghe nạ niên bàn tờ lê khổng san còn lại mũi. Hai bàn thọt đục chỉ tràn sẽ lạc và khơi nha xa át bình tên. Ở con bình bệnh xâm rạp ca tạm đàn nữ ạc bọt bạc lây tăng quyền đi.